لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم. أيها السادة، فإن موضوع هذه الخطبة الجمعة قبل الجمعة الأخيرة من شهر رمضان المبارك لعام 2025 سوف يدور حول فضل قيام الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أيها المسلمون، فضل قيام الليل. لقيام الليل فضائل جمة لا تعد ولا تحصى. ومن بينها أيها السادة عناية النبي صلى الله عليه وسلم بقيام الليل حتى تفطرت قدماه. قد كان يجتهد في القيام سلامه عليه. بلى يا بنت الصديق، أفلا أكون عبدا شكورا. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Alla o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkataa wi'eteeɗo Alla, en yettii Alla tawnuɗo en hannde ñannde 21 lewru suumayee hitaande 2025 jibineede Annabi Iisaa alayhi salaam. Balɗe 10 ɗoo ɗe ɓadike, ɗe hewtii, jogande ma ñannde 20 no weetude 21 ko fuɗɗiɗen kon hanki. Ɓe daafuno haa tunndaaje maɓɓe ɗen fow ɓuuti. Neene men Aisha ɓe maaki, "Enee, Alla yaafaaki ma denndaangal bakkaatuuji maa ko ardinɗaa?" Nelaaɗo maaki, "Ko non woniri." Ɓe maaki, "Enee, a accataa non mi yetta Alla ɓay o yaafike lan?" وثانيا أيها المسلمون، أن قيام الليل من أعظم أسباب دخول الجنة، يكون سببا من أسباب لدخولك الجنة. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, toɓɓere ɗiɗaɓere nden, naafugol jemma, tentinii e ɗee balɗe 10 sakkitore ɗoo, no tawaa e sabuuji ko okkata goɗɗo naatugol aljanna. Dalil meɗen e muɗum, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe hewti Madinatul Munawwara, ɓe maakuno, "Ya ayyuhan nas," ko woni julɓe ɓen, yimɓe ɓen fow e muɗum. "Afshu salam," saakitee salminaango. Ɗiɗi, "Wa at'imu ta'am," ñamminon ñaametee. Si tawii hiɗa mari, okkor, wata wonu neɗɗo wudduɗo. Wata wonu neɗɗo wudduɗo, ittu sadaka. Tati, wasilul arham, jokkee enɗan, enɗanji maa ɗi wata taƴu. Nayi, wa sallu bil layl, ba'da an qumta bi hazihil a'malil arba'a, ifsha'u salam, wa it'amu ta'am, wa silatul arham, wa salatu bil layl, wan natija tadkhulul jannata bi salam. Ko résultat on ni. Sa waɗii ɗoo piiji nayi, ko a saakitoowo salminaango, ko a ñamminayɗo ñaametee itta sadaka, ko a jokkayɗo enɗan hay si ɓe haɓii ma, ko a naafayɗo jemma, a naatoyay aljanna wondude e kisiyee. Yo Allah okku en aljanna. Salisan ayyuhal ahibba, min fadaili qiyamul layl, onoyta. Qiyamul layl sababu min asbabi raf'i darajati al abdi yawmal qiyama. Qala alayhi salatu wassalam, "Inna fil jannati ghurafa yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiruha. A'addahu Allahu ta'ala liman, ya Rasulallah?" Liman at'ama at-ta'am wa alana al-kalam wa as-sifatil arba'a. No tawaa e ko ɓantoyta darja goɗɗo ka nder aljanna, honɗum? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no woodi, ɓe maaki, wo hino ka nder aljanna, wo chamburji, aljannaaji. Wonɗo nder no sutii wonɗo yaasi, wonɗo yaasi no sutii wonɗo nder. Birikiire kaŋŋe, birikiire kaalisi. Alla maranii ɗun ɗoo hombo? Naa Fulɓe marana, naa Soosooɓe, naa Maninkaaɓe, naa Aarabuuɓe. Ta'am. Ko wonande kala on ñamminɗo ñaametee. Njanɗi fanɗi, hay si tawi ko tamaroore. Ɗiɗi, wa alaanal kalaam, o newini yewtere makko nden. A yennataa, a sonkataa e hoore yimɓe ɓen. Kama qaala ta'ala, wa quulu linnaasi husna. Sa wowlay, wowlaa kadi ko moƴƴi. Qaala alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kala e mooɗon laatiiɗo no gomɗini Alla, gomɗini ñalaande sakkitiinde, falyaqul khalla bil layli wan nasu niyam. Ka fow ɗaanii ɗon, immoɗaa ɗon juulaa, ɓay ɗon haray wonaa yiingo, ko waɗirɗaa ko fii Alla. Wa min fadaili qiyamil layli, ayyuhal muslimun, al muhafizuna ala qiyamil layli muhsinun mustahiqun li rahmatillahi wa jannati. Limaza? Li'annahum kanu qalilan minal layli wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Wa min sifati ibadir rahman annahum yaqumuna bil layl. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no tawaa e ɓure naafugol ngol jemma, tentinii non ɗee balɗe 10 sakkitore ka suumayee ɗoo. Faaji ɗin, wallazina ɓen yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Jemma on na waalo ɗaano hira, haray ɓee ɗoo hiɓe immoo ɓe gundondira e subhanahu wa ta'ala. Wa min sifati aw min fadaili qiyami layl, ayyuhal muslimun, yashhadu lahum anna Allah subhanahu wa ta'ala yashhadu bi yastakbirun, tatajafa junubuhum anil madaji, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alla sifori kadi ɓee naafayɓe jemma, o seeditanii ɓe wondema hiɓe jogii iimaanu timmuɗo. Wo anndee dey ko gomɗini aayeeje amen ɗen, ko ɓen tawata si fii Alla wowlaama, ɓe suuyay, ɓe sujja, ɓe subbunhinanoo Joomi maɓɓe on. Wa min fadaili qiyami leyli anna Allah subhanahu wa ta'ala nafa at-tasfiyatu baynahum wa bayna ghayrihim mimman lam yattasifu bi wasfihim. Faqala subhanahu wa ta'ala, amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'ima. Sajidan wa qa'ima. Anndaa hiɓe fota. Alla tigi o jaabi o inni la yastawun. Ɓee ɗoo wonaa ɓe fotayɓe non. Neɗɗo annduɗon e mo anndaa on, ɓe waawaa fotude. Naafayɗo jemma e mo naafataa jemma, ɓe fotataa. Hoorayɗo e mo hoorataa fotataa. Juulayɗo e mo juulataa, ɓe fotataa. Ittoowo zakka e mo ittataa zakka fotataa. Ittoowo sadaka e mo ittataa sadaka fotataa. Ɗigganɗo neene e baaba e yawiiɗo neene e baaba fotataa. Jokkuɗo enɗan e mo jokka. Wa mukaffirun lisayyi'ati wa minhatun lil atham. Subhanallah. Hadha al hadith faqat yakfina. Alaykum bi qiyami layl. Fa innahu min da'bi salihina qablakum. Wa huwa qurbatun ila rabbikum. Wa mukaffirun lisayyi'at wa minhatun lil atham. Oo hadis ɗoo tun no waawi en yonde fii en wakkilo naafugol. Naafugol jemma minhatun lil atham. Yaafoto kala goopi kadi ko waɗɗaa kon. Si tawii jooni a naafii jemma, a ɓattoto a tawaama e moƴƴuɓe ɓen. Si a naafii jemma, a ɓadike Joomi maa. Si a naafii jemma, bakkaatuuji maa e goopi maa fow yaafaama. Haray ko honɗun woni njoddi maa? Ko naatal aljanna. Ayyuhal muslimun, wa min fadaili qiyami layl, anna qiyamu layli afdalu salati ba'da al farida. Kama qala alayhi salatu wassalam, afdalu salati ba'da al maktuba salatu layl. Rawahu Imam Muslim. Ɓurnaaɗo on ɓe maaki, wowi ko uhu anin nas. Rawahul Imamul Hakim. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, si julɗo hino faalaa teddungal, hara naa teddinireede sabu jawdi maa, teddinireede sabu dambe maa, teddinireede sabu laamu maa, teddinireede sabu jaahu maa, teddinireede ɓay hiɗa piyey, hiɗa hula, hara hinaa ɗun non sabu pankareeji maa e boneeji maa, hara naa ɗun non fow, hara ko teddungal ngal tigi, ngal Alla wi'i ngal, "Man kana yuridu al-izzata fa inna wa izzuhu," teddungal goo kadi no ton, istighna'u anin nas, ko yaa nefino ko woni e juuɗe yimɓe ɓen. Yo Alla okku en teddungal, hara ko teddungal, ko teddungal Lislaam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. أيها المسلمون، أولا وأخيرا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله عز وجل هو خير زاد يتزود به العبد للقاء ربه ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم. E nder dewe meɗen ka kene e ka gunndoo. Anndee ko ɗun ɗon pet woni ko ɓuri e moƴƴande jiyaaɗo on ko o yooɓotoo fii hawroygol e Joomi makko yawmal qiyaama. Hino toroo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkan on fof meɗen ko wi'etee kon battane moƴƴo. اللهم لا تفرق هذا الجمع المبارك إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وسائر المسلمين من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. On fow, haray weltanoo kadi sonnaaɓe ɓen fow, duhiiɓe e suddiiɓe, ko ɓe woni e wakkilaade kon fii no juulirde nden waawora wuurirde, ko wonɗon waɗande hoore mon kon bakkon e mayre. ولا ننسى الشكر فيه واحد أخ طهار قدم اشترى mètre carré، إن شاء الله، لوالديه، نسأل الله سبحانه له الشفاء. وكذلك أيضا في واحد طالب، يعني un étudiant aussi qui a contribué pour 1 mètre carré pour la mosquée، إن شاء الله. On demande pour lui في ميزان حسناتكم. ولا تنسوا أننا في أمس الحاجة إلى إعمار هذا المسجد.